Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutaanni siulersuisuni ilaasortat arnat angutillu amerlaqatigiinnissaat inatsisitigut ukiut arfineq-marluk matuma siorna qulakkeerniarneqarpoq. Arnat angutilluunniit ataasiinnarmik amerlanerussuteqarsinnaasut allaqqalluni. Ullutsinnili piviusut taamaavinngillat. Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutaanni 14-iussuni arlallit inatsimmik avaqqutsitsipput. Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiisa ilaat uku siulersuisui ima nikingassuteqarlutik agguataarsimapput. Suliffeqarfinni ukunani arfineq-pingasuni siulersuisuni ilaasortat tamarmik Naalakkersuisunit toqqarneqartarput. Taakkunanilu suliffeqarfiit pingasut angutit arnallu naligiissitaanissaat pillugu inatsit malinngilaat, tamannalu Naalakkersuisut siulittaasuata KNR-imut allakkatigut nassuerutigaa. Naalakkersuisut inatsimik malinninnginnerat naligiissitaanermut siunnersuisoqatigiinnit isornartorsiorneqarpoq. Jeg synes, det er under al kritik, at dem, der laver lovgivningen, de Isumaqarpunga inatsisiliortut namminneerlutik unioqqutitsinerat isornarluinnartoq. Unioqqutitsisinnaanerat aamma unioqqutitsisinnaatitaqataaginnarnerat paasisinnaanngilara. Suliffeqarfinni ukunani sulisut, tassa Air Greenlandimi, Royal Greenlandimi, Royal Arctic Linemi, Tele Greenlandimilu nammineq aalajangertarpaat kikkut siulersuisuni sulisut sinniisaattut ivertinneqassanersut. Siulersuisunilu taakkunani ilaasortat takugaanni angutit amerlanerussuteqangaatsiarput. Tassami Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutaanni siulersuisuni ilaasortat arnat angutillu amerlaqatigiinnissaat inatsisitigut qulakkeerniarneqaraluartoq oqartussaasut kattuffiit allallu immikkut ittumik pissuteqarunik tunngavilersuilluarunillu arnat angutillu sapinngisamik amerlaqatigiinnissaannut piumasaqaatinik avaqqutissisinnaasut allaqqavoq. Illut A/S-imi siulersuisuni ilaasortat tamarmik Naalakkersuisunit toqqarneqarput, siulersuisunilu ataasinnguamilluunniit arnartaqanngillat. Det sender et signal til samfundet om, at Tamanna naligiissitaanerup ukkatarineqannginneranik inuiaqatigiinnut takussutissiivoq. Inuiaqatigiinnut inatsisit pingaannginneranik inatsisillu pimoorunneqannginneranik takutitsivoq. Naalakkersuisut Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutaanni siulersuisunik toqqaasartuupput. Sulisut siulersuisuni sinniisaat minillugit. Naalakkersuisut siulittaasoqarfiannit, tassa Naalakkersuisut siulittaasuanit Kim Kielsenimit akisussaaffigineqarluni. Nunatsinnili arnat angutillu naligiissitaanerisa siuarsarnissaat anguniarlugu inuiaqatigiinni aamma paasititsiniaasoqarnissaa naligiissitaanermut siunnersuisoqatigiinnit ujartorneqarpoq. Vi er fra Ligestillingsrådet siden ligestillingsloven kom i Naligiissitaanermut siunnersuisoqatigiit naligiissitaanermut inatsit 2013-imili atulersinneqarmat Naalakkersuisut inatsimmut atatillugu paasissutissiissuteqarlutillu inatsisip qanoq atorneqarsinnaaneranut ilitsersuusiornissaat kissaatigisimavaa. Taamaaliortoqarneranilli takusaqanngisaannarpugut. Suliffeqarfiit Namminersorlutik Oqartussanik pigineqartut siulersuisuisa katitigaanera pillugit Naalakkersuisut siulittaasuat allakkatigut ima akissuteqarpoq. Ilisimatitsissutigissavara pineqartoq Naalakkersuisunit arajutsisimaneqanngimmat. Tassungalu atatillugu erseqqissaatigissallugu Namminersorlutik Oqartussat ingerlatseqatigiiffiutaannik suliaqarnermi ingerlatseqatigiiffiit pikkorissunik piginnaasaqarluartunillu siulersuisoqartuarnissaat Naalakkersuisut qulakkeertussaammassuk. Inatsisit atuuttut malinneqarnissaat anguniagaasoq kissaataasorlu Kim Kielsenip ilanngullugu oqaatigaa aamma nassuerutigaa siulersuisoqarnermik inuttaliiniarnermi piumasaqaataasut malillugit naammassiniartarnera ajornakusoortarmata siulersuisunilu ilaasortanngornissamut aperineqartut periarfissaat soqutiginninnerallu apeqqutaasarmata aamma ajornakusoorsinnaasartoq. Ingerlatitseqatigiiffinnik assigiinnerusumik katitigaasalernissaat anguniarlugu suliniuteqarlutik naggasiullugu Kim Kielsenip allakkatigut nassuiaatigaa. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut 2021-moortoq Inatsisartut aappassaaneerlugu tallimanngormat oqallisigivaat. Tamannalu sioqqullugu 180,7 millioner koruuninik amigartooruteqarfiunissaa Aningaasaqarnermut Naalakkersuisup Vittus Qujaukitsup Inatsisartunut saqqummiuppaa. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuutip uuma siullermeerneqarnerminit aappassaaneerneqarnissaminut 2,6 million koruuninik pitsanngoriaatilik Aningaasaqarnermut Naalakkersuisup aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamut saqqummiuppaa. Allannguutissatummi siunnersuutip aappassaaneerneqarnissaanut saqqummiunneqarneratut isikkoqartillugu akuerineqassappat 2021-mi 180,7 million koruuninik amigartoorfiussaaq. Ataatsimiititaliallu amigartooruteqarnissaq akuerinerlugu erseqqissumik nassuiaateqarfigerusunngilaat. Tassa ataatsimiititaliap suli attappaa oqimaaqatigiissumik ukiuni missingersuusiorfiusuni sisamani aggersuni inissimasoqarnissaa ajornanngippallu sinneqartoortoqarnissaa. Tassami 2021-mit 2024-mut aningaasanut inatsiseqarfiusumi 165 million koruuninik amigartoorfiussasoq Vittus Qujaukitsup siunnersuutip aappassaaneernissaanut siunnersuutigaa. Taamaakkaluartoq Inatsisartut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaata isumaqatigiittup aappassaaneernerani akuerineqarnissaa innersuussutigaat. Tassa massakkumut allannguutit immaqa teknikkimut tunnganerusut allannguutissat siunnersuutigineqarput, taakkualu akuerigallarneqarnissaat ataatsimiititaliap innersuussutigivaa. Pingajussaanimmi aningaasanut inatsit Inatsisartuni suliarineqannginnerani ataatsimiititaliaq naalakkersuisorlu aningaasanik sipaarfiusussanik ujartuisussaapput. Múte Bourup Egedelu qularinngilaa allannguutit annertunerusut saqqummissasut. Tassanilu politikkikkut isummernerat ataatsimiititaliamilu aamma partiillu akornanni isummersornerit assigiinngisitaarnerusut takusinnaasagigut qularnanngilaq. Aningaasaqarnermullu ataatsimiititaliaq sipaarfiusinnaasunik aningaasanut inatsisissatut siunnersuutip aappassaaniinnginnerani tikkuagaqareerpoq. Nunatta avataani siunnersortinik atuinerup apparsarneqarnissaa kiisalu aamma allaffissornikkut ilaatigut sipaarniartoqarsinnaanera siusinnerusukkut aamma oqaatigereernikuuarput. Inunnut innuttaasunut annernanngitsumik aaqqiisinnaanerit tassa salliullugit piumasaqaatigisaqattaarnikuuvugut. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap siulittaasua Hermann Berthelsen ataatsimiititaliap isumaliutissiissutaa pillugu nassuiaatinniaraluarparput, ataatsimiititaliamili siulittaasup tullianut Múte Bourup Egedemut taanna innersuussivoq. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut 2021-moortoq tallimanngornermi novembarip 27-ani pingajussaaneerneqassaaq. Suleqatigiissitsisut siulittaasorigallagaat Inatsisartunilu ilaasortaatitatuaat siorasaarneqarnermik ulorianartorsiorluni Inatsisartuni ullorpassuanngortuni suleqataasinnaasimanngilaq. Tamanna partiip KNR-imut pingasunngormat nalunaarutigaa. Inatsisartuni issiavik una Tele Martinusseniip issiavigaa. Ullunili ataatsimiiffiusuni aqqaneq-marluusuni kingullerni inoqanngilaq. Tele Martinussenip ulorianartorsiortinneqarneranik tamanna pissuteqartoq partii KNR-imut allappoq. Suliaq ingerlammat Tele Martinussenip susoqarsimanersoq KNR-imut itisilerusunngilaa. Uannut siulersuisuunernut Sulisitsisunnut partiimullu attuumassuteqartunut ulorianartunut nalilerneqarsinnaasunik pisoqartarsimavoq. Tele Martinussen tusagassiuutinut nalunaarummi allappoq. Tele Martinussen suleqatigiissitsisullu siulersuisuuneri aningaasanik partiimut attuumassuteqanngitsunik atuineqarneqarlutik partiiqatiminnit piffissaq kingulleq saasunneqaqattaarput. Tamatumalu kingorna Tele Martinussen Inatsisartuni issiavimmini takussaajunnaarpoq. Isumannaatsuunerma qularuutigiunnaarnissaata tungaanut ininnit anisinnaanera killilersimaaqqagallassagiga partii peqatigalugu aalajangerparput. Taanna oktoberip 21-anili Inatsisartuni oqalliseqataasimanngitsoq nutaarsiassaqartitsivik Sermitsiaq.AG allappoq. Pisut pillugit Inatsisartut siulittaasoqarfiat malinnaatikkitsik Tele Martinussen aamma paasissutissiivoq. Tele Martinussen ulorianartorsiortinneqarsimanersoq paasitinneqarsimanatik Inatsisartut siulittaasuat Vivian Motzfeldt KNR-imut paasissutissiivoq. Inatsisartut ukiaanerani suli ataatsimiipput, suleqatigiissitsisuniit oqaluuserisassat sisamat Tele Martinusseniip nammineq siunnersuutigisimasai ippassaq marlunngornermi tunuartinneqarput. Maanna Tele Martinussen ulluni ataatsimiiffiusuni 12-ni kingullerni ataatsimeeqataanngilaq. Sinniisussaanillu takkuttoqassanersoq Inatsisartut Siulittaasoqarfiannut suli anngussisoqanngimmat siulittaasoqarfik qanoq iliuuseqarsinnaanngitsoq Inatsisartuni siulittaasoq nalunaarpoq. Suleqatigiissitsisut partiimut attuumassuteqanngitsunik aningaasanik atuisarsimasutut partiiqatiminninngaanniit piffissaq kingulleq saassunneqaqattaarput. Partiinili allani partiit tapiissutaannut tunngatillugu qanoq atuisoqassanersoq pillugu maleruagassaqarpaat? Partiilli aningaasanik atuileraangamik qanoq iliortarpat? KNR-imiit partiinut tapiissutit partiit iluminni qanoq aquttarneraat paasiniarparput. Attatiinnaratsigit siulersuisut. Partiimi aningaasat qanoq aqunneqartarnersut Atassutip allaffiani Aqqalu Jeremiassenip nassuialeruttorpaa. Atassummi aningaasanik atornerluisinnaaneq pinaveersaartinniarlugu aningaaserivimmut kortimik akiliuteqanngillat. Peqarnikuunngisaannarpugut peqqutiginerullugu taamannak maannakkut inatsisigereeratsigu marlunnik akuersisartoqartarluta pinngitsoorani arlaannik sumilluunniit aningaasanik atuisoqassatillugu. Ukioq ataaseq matupput taamaalillutik. Allaffimmi atortussat soorlu kulipiinat allattarfimmulluunniit tussit pisiarineqaleraangata partiip aqutsisui marluk pinngitsooratik akuersitinneqaqqaartarput. Akiligassat takkukkaangata allaffimminngaanniit taavalu suleqatigiissitsinniat akuerineqaraangata kontominngaanniit ilanngartaramik. Tele Martinussen suleqatigiissitsisullu siulersuisuuneri aningaasanik partiimut attuumassuteqanngitsunik atuinerarneqarlutik partiiqatiminnit piffissaq kingulleq saassunneqaqattaarput. Tassani ilaatigut tagiartortinnerit kiinaleritinnerillu partiimut attuumassuteqarnersut apeqqusersorneqarlutik. Partiillu suleqatigiissitsisutut angitigisoq 2018-imi aamma aallartittoq Nunatta Qitornai erseqqissumik maleruagassaqarnerarput. Partii aningaasartuuteqassatillugu ulluinnarni aqutsisut marluk akuersisartussaasut Nunatta Qitornaani siulittaasup oqaatigaa. Kikkunni akuerineqartarnissaat ersarissumik malittarisassaqarpoq taamaasilluni piumasaannarmik ingerlasoqannginnissaa tassuuna pakkerneqareerpoq. Taava taassuma saniatigut aningaasartuutit ingerlanneqareersimasut aamma maleruagassagut malillugit ingerlanersut aamma qulakkeertussaavarput. Taama privatiutigisoq. Uippakajaarnermi ikiorsiinermi nutsernermiluunniit partii aningaasaliineq ajortoq nunatsinni partiini annerpaap tulliani aaqqissuussaanermut siulittaasup tulliata oqaatigaa. Ukiullu tamaasa aningaasat sumut atorneqarnissaannut missingersuusiortoqartarpoq. Akuersisoqartissatillugu inuit marluk akuersiussaapput aamma illup avataani bogføringertitsisarpugut nammineq tigumminngilagut. Taamaalilluta aamma eqqunngitsumik atuisinnaasut pinngitsoortinniarlugit tamakkuninnga aaqqissuaqarpugut. Partiinut Inatsisartuni ilaasortaatitaqartunut tunngaviusumik tapiissutit 850.000 koruuniupput. Inatsisartunilu ilaasortaatitaqarnermi ataatsimut 275.000 koruuniullutik. Aningaasallu atornerlunneqannginnissaat pissutigalugu maleruagassaqarneq pisariaqartoq Vittus Qujaukitsup oqaatigaa. Tassa atornerluisoqannginnissaa taanna qulakkeerneqartussaavoq tassuunakkut minnerunngitsumillu aningaasat politikkikkut sulinermut atorneqarnersut tassuunakkut aamma qulakkeerneqartussaalluni. Tele Martinussen 100.000 koruunit missaanniittunik partiimut attuumassuteqanngitsunik atornerluisimasutut partiiqatiminiit pasineqarpoq. Suleqatigiissitsisut aningaasaataat namminermut partiimullu attuumassuteqanngitsunut atorneqarsimanngitsut Tele Martinussenip KNR-imiit novembarip arfernanni apersorneqarnermini oqaatigaa. Ilaasunik angallassinermi angalatitsiviit nunatsinneersut kiffartuussinissaat pingaarnerummat kiisalu innuttaasut borgmesterillu pitsanngorsaatisatut kissaataat amerlammata suliariumannittussarsiuussilluni neqeroortitsisoqanngilaq. Ilaasunik angallassinermi kiffartuussinissamut isumaqatigiissusiortoqannginneranut Naalakkersuisunut illuatungiliuttut akuerseqataannginneranni tunngavilersuutigineqartunut attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisoq Karl Frederik Danielsen taama akissuteqarpoq. Nunatsinni angalatitsiviit pioreersut massakkullu atorneqareersut ingerlaannarnissaat Naalakkersuisut pingaarnerutimmassuk kiffartuussinissamut isumaqatigiissusiornermi suliariumannittussarsiuussisoqanngitsoq attaveqatigiinnermut naalakkersuisoq Karl Frederik Danielsen oqarpoq. Aningaasarparujorujussuit ukiut qulit ingerlaneranni nunatsinnut tuttussat annertungaartut nunatsinni kaaviiaartinneqartussaapput. Ilaasunik angallassinermi kiffartuussinissamut isumaqatigiissut Naalakkersuisut novembarip arfernganni akuersissutigaat. Suliariumannittussarsiuussisoqanngimmat Naalakkersuisunut illuatungiliuttut Inuit Ataqatigiit aamma Partii Naleraq isumaqatigiissutit akuerseqataaffigiumanngikkaat ataasinngornermi novembarip qulingiluaani ilanngutassiaqarpugut. Nili neqeroortitsisoqarsimannginnera tunngavigalugu akitigut kiffartuussinikkullu ilumut neqeroorup pitsaanerpaa pissarsiarisimallugu ilisimanngilarput. Tamannalu pissusissamisoorsorinneqanngilaq. Mianernartorujussuarmik inissippugut tassalu kiffartuussinerit pisortat suliariniagaat, neqeroortitseqqaarnani suliarineqaannartalersinnaaneranut aamma tunngavissiisinnaammat pitsaanngitsumik imatut iliuuseqarneq. Attaveqatigiinnermulli naalakkersuisoq taamak isumaqanngilaq. Ilaasunik angallassinermi innuttaasut borgmesterillu kissaataat tusaaniarneqarnissaat suliariumannittussarsiuussinissamigit Naalakkersuisut pingaartinnerusimagaat taanna oqarpoq. Pineqartut pillugit tusarniaanerit ingerlasimapput taakkualu pitsanngorsaataasussat tusaaniarneqarlutik taanna aallaavigalugu isumaqatiginninniarnissaq taanna aallaavinngorsimavoq. Ukiut qulit qaangiuppata ilaasunik angallassinermi kiffartuussinissamut isumaqatigiissusiortoqaqqilerpat pissutsit qanoq issanersut attaveqatigiinnermut naalakkersuisup eqqoriarsinnaannginnamigit taamanikkussamut suliariumannittussarsiuussisoqassanersoq aamma akisinnaanngilaa. Taamanikkussamullu eqqoriartarisinnaannginnagu ukiut qulit qaangiuppata suut nunatsinni piumasaqaatit aallaavigalugit ingerlatsissanerluta. Air Greenland, Disko Line, Norland Air kiisalu Arctic Umiaq Line katillugit 1,7 milliarder koruunit sinneqartut atorlugit ilaasunik angallassinermi ukiuni tulliuttuni qulini kiffartuussisussaapput. Nunatsinni akunnittarfinni ukioq manna unnuisimasut siornamut sanilliullugit ikileriarujussuarput. Nunatsinnilu illoqarfinni takornariaqarnerpaasartut ilaanni Ilulissani ajornerpaamik inissisimasoqarpoq. Nunattami naatsorsueqqissaartarfiata kisitsisaataat nutaat naapertorlugit nuna tamakkerlugu akunnittarfiit isigissagaanni akunnittarfinni unnuisimasut januaarip qaammataani septembari ilanngullugu 2019-imi piffissamut tassunga sanilliukkaanni 41,3 procentinik ikileriarsimapput. Ilulissani akunnittarfinni 2020-mi qaammatini qulingiluani siullerni unnuisut siorna piffissamut tassunga sanilliukkaanni 52 procentinik ikinnerupput. Tamannalu coronavirusip ajornartoortitsineranik pissuteqartoq Ilulissani akunnittarfimmi Hotel Asfjordimi pisortaq Anders Gaiberg oqarpoq. Taakkumi kaaviiaartitaat affaannanngorsimapput. Generelt så har vi også Unnuisartut kaaviiaartitagut aaqqissuutakkatigullu allatigut isertittakkagut ikilerujussuarput. Illoqarfimmut tamarmut nunalumi tamakkerlugu takornarialerisunut ukioq ajorluinnarpoq. Aappaagu 2021-mi ajunnginnerunissaa angallannermullu killilersuutit oqartussanik qasukkartinneqarsimanissaat Hotel Asfjordimi pisortap neriuutigalugu ilanngullugu oqaatigaa. Tarnikkut innarluuteqarneq timikkut innarluuteqarnermiit innuttaasunik akuersaarneqannginnerusoq Tiliup Ilisimatusarfik peqatigalugu misissuinerani erserpoq. Tarnikkut eqqarsartaatsikkullu napparsimasut ilaqutaasullu peqatigiiffiannit sugisamit ajornartorsiut ilisarilluarsinnaavaat. Nunatta inuunermut atorneqarsinnaallutik ilaqutariinni. Ezekias Therkelsen tarnikkut eqqarsartaatsikkullu napparsimasut ilaqutaasullu peqatigiiffianni sugisami ukiuni kingullerni 16-ini peqataaffigaa. Sugisaavormi. Tassa uanga skizofrenertumik erneqarpunga, 20-nillu ukioqarluni taamatut nappaateqalersimasumik. Tarnikkut napparsimasut inuiaqatigiinnit akuersaarneqartannginneri Ezekias Therkelsenip ilisarilluarsinnaavaa. Tarnikkut innarluuteqartut nappaateqartarlu soorlu sinnaartunik taagorneqartarnera qangaanerusoq atugaanerugaluarpoq. Ukiuni kingullerni kisianni taamaattoqartarnera soorlu annikilliartortoq aamma. Kisianni taamatut pisoqartarpoq. Tarnikkut innarluutillit inuiaqatigiinnit paqumineqartarnerat aamma ajornartorsiutaanerarpaa. Ukiut siuliini oqartarnikuuvugut tarnikkut nappaatillit soorlu paqumigineqarlutik pineqartut, eqqartoruminaatinneqartut, qanorlu annertutigisumik atugaanera, taakkununngalu isiginninneq qanoq ittuunersoq oqaatigiuminaatsittartorujussuunikuugatsigu. Tarnikkullu napparsimasumik ilaqutaqarluni ajattuisoqaleraangat pikkunartaqisoq Sugisami siulittaasup oqaatigaa. Inuk kialluunniit nalunngilara ajattorneqaraangami qanoq sakkortutigisumik atorneqarsinnaasartoq. Taamaappoq aamma tarnikkut innarluutillit, tarnikkut nappaatillit tamakku qitornat atugaat isigalugit, mattuttaramik, tunuartaramik inunnulli akuunissartik nangaassutigilertarlugu sakkortusarpoq taakkutitartaa. Nunatsinni tarnikkut nappaatillit 1400 missaanni sangatinneqartut inuiaqatigiinnit akuersaarneqannginnerat sorpassuartigut kinguneqartarpoq. Assersuutigalugu sulisinnaagaluartut suliffeqarfinniit ilaatigut piumaneqartanngillat. Pitsanngoriarsimavorli. Innarluuteqartut qanorluunniit innarluutillit sulisinneqarnerunissaat ammaffigineqartorujussuanngorpoq, unaliuna, immaqa tassani akimmiffiusartoq. Soorlu innarluut annertugaangat, sakkortugaangat taava tamakkiisumik suliffimmi paarsisinnaaneq killeqalertarmat. Tarnikkut innarluuteqarneq timikkut innarluuteqarnermiit innuttaasunit akuersaarneqannginnerusoq Tiliup misissuititsinerata ersersippaa. Paasissutissiinikkut iliuuseqarfigineqarsinnaasorineqarpoq. Tassa ila siumut isummareernerit tamakku eqqartorneqartuartarput. Tamannalu patsiseqarunarpoq ilisimasani annikippallaani inuiaqatigiinni pigisaqartugut. Nappaatit taakkua innarluutillit taakkua pillugit annertunerusumik tunngavissaqartumillu paasissutissanik saqqummiussuinitsigut eqqartuinitsigullu neriuppunga, isigineqarnerat pitsaanerulluni, atugaqarnerat pitsaanerulluni pilissasoq. Nanoq Ittoqqortoormiini qimminut nerukkaatissaataasivimmiittoq marlunngormat unnukkut toqunneqarpoq. Nanoq qimaatinniarsarigaluarpaat nanorli soqutigisaqaavinngilaq. Naallu inuit nilliagaluartut qamuteralaallu saneqquagaluartut ersissuteqarani. Aajunalu nanoq illut akornannut apuussimalluni qimminut nerukkaatissaataasiviup matua kivissimagaa. Nanoq sunngiffimmini piniartumit Ejnar Hamiganimit toqunneqarpoq. Piniarnermut nakkutilliisup Erling Madsenip oqarnera naapertorlugu nanoq angutiviaavoq 2,15 meterinik takissuseqarluni. Nannuttorlu KNR-imit oqaloqatigaarput. Qimmilluunniit soqutiginnginnamigit, snescooterilluunniit tamaat inuilluunniit soqutiginnginnamigit. Ittoqqortoormiini ukiumut 20-nik nannuttassiissuteqarpoq. Taakku tamarmik pisarineqareernikuupput, nannulli illoqarfimmut qanillattornissaanut allanik malittarisassaqarpoq. Nannup toqunneqarnissaanut naalakkersuisoqarfik akuersissuteqanngitsoorpoq. Nannuttoqarsimanerali naalakkersuisoqarfimmut ilisimatitsissutigineqarluni. Timersornerullu silarsua tikeriarutsigu. Tassa timersortartunik peqatigiiffilerisunillu nersorinninnerit maligassiuisut arfininngormat siuliani ingerlanneqarmat Qajaq Qaqortup sungiusaasoralugulu siulittaasua aqutsisuullammattut 25.000 koruuninik aningaasartalimmik nersorniarneqarpoq. Aqutsisullammanngortup peqatigiiffiup ingerlalluarnissaa pingaartitarigamiuk nersorniarneqarnissani akissarsitinneqarnissanilu siunertarisimanngikkaluarpaa. Qajaq Qaqortup siulittaasoralugulu sungiusaasua illuutiminni ullumi qaanerivoq. Uanga nammineq pingaartikkakku, Qajaq tammatsaalinissaanut suliuneqassallunga. Naluara. Qajaq Qaqortumi ilaasortat 70-it missaanniipput. Qaaniorusuttut, sungiusarusuttut tamarmik tikilluaqqujuaannavippagut. Taamaammat immaqa ilaasortaqarneq annertusinnaavoq. Ilaasortanik aallussilluni aaqqissuussinerit assigiinngitsut aamma pingaartitarineqarput. Kiatsinneraniit qajamiitaratta taavalu qajartuarujoorluta grillerilluta. Taava illoqarfimmi assut nuisanera taanna iluaqutigigatsigu soqutigineqarnera annertulaarpoq. Abel Jakobsen, taavalu. Maligassiuisunik arfininngormat akissarsititsinerit KNR-ikkut toqqaannartumik aallakaatinneqarmata Abel Jakobsen timersoqatigiiffimmik Aqeqsisuullannakkus akissarsitinneqarpoq. Tassalu Abel Jakobsen, Qajaq, Qaqortoq. Narsarniarneqarnissanili naatsorsuutigisimanngikkaluarpaa. Narsarnaasiini allallu naatsorsuutiginngisaannarpakka. Aamma naatsorsuutigiunnanngilakka tamakku pillugit suliniuteqassagama kukkunerussagami. Qaanamik unammersuarnerit Qaqortumi siorna ingerlanneqarput. Ukioq mannali coronap ajornartoortitsinera pissutaalluni unammersuartoqanngilaq. Qiasunngunaqaaq ilumoortumik. Ataatama pissanganartigisumik Qajaq Qaqortoq inissisimagami. Allagaqartarnermut, parrunnermut. Ataatama pissanganartigisumik inissisimanagami ukioq manna. Uggornaqaaq corona taamatut killilersuinera eqqorami ukioq manna. Qajaq Qaqortup illuutaa una pisoqalisimaqimmat illuutilaarnissaq timersornikkut anguniakkat saniitigut anguniarneqarpoq. Ukiulli tulliani timersornikkut pissartanngorniunnerit ingerlanneqarnissaat Abel Jakobsenip neriutaasa annerit ilagaat. Neriunneqaaq ukiut tulliani piviusunngorsinnaassasoq qajanaanngikkaluartoq aamma arsarnerit allallu piviusunngortinneqarnissaat taakku neriuuteqarfigeqaarput. Abel Jakobsenilli pisinnaatilluni qajartortartut peqatigiiffiannik ingerlateqataanissani naatsorsuutigaa. Pisinnaatillugu peqatigiiffik ingerlaqatigerujussuarput ilaquttakkalu. Aningaasallu akissarsiaritinneqartut. Atorluassapput. Paaq. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.